الحمد لله، وصلى الله على النبي محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بنعمته تتم الصالحات. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ka Ala tentu, ka Ala jayi, ka sali kiilaa ma, ka jaati ɲinmaalu kontoŋ. Bii teneŋo la, karoo tili 29, sunkari kono, saŋ 1445, tili 11 Marsi 2024. Ka tambi Omar Kamara la, Luwanda la imam ratibo. Ka kontoŋo futandi a ma aniŋ jayiroo. Ka futa n jaatiyolu ma, Gine Bisawo, woyi bankoo kaŋ, aniŋ Bira Suleŋ Mansa Baŋ. Ka jaatiyolu kontoŋ, alikaaloolu aniŋ alimaamoolu, aniŋ karandirilaalu. N na karandirilaalu niŋ n na majilisoolu be daameŋ to karandaalu, karandiroo la. Kee niŋ baara, kee jayi. Alihaala ɲimmaa meŋ, ŋa a tara a be taama kaŋ jee. Biriŋ jaatiyolu la karandiri ɲaalu muta ɲaato, tara ɲaa niŋ tarandiri ɲaa to, aniŋ baluu ɲaa, aniŋ baluu dulaa, aniŋ tara dulaa. Biriŋ kene diya la koridaa ka a loo ka a baŋ. Jaatiyolu faŋolu la ŋaniyoo la, aniŋ i la wakiiloo niŋ i la semboo la, aniŋ i la kodoo la, aniŋ i la beteyaa, aniŋ i la kambeŋo niŋ ɲoo mutoo, aniŋ i la kanoo kuwo ɲiŋ na karandaa la sotoo la i la dulaalu to, aniŋ majilisoo niŋ karandirilaa, aniŋ i la ntolu fanaŋ jaatoo kanoo, aniŋ i la n na karandirilaalu kanoo, ka i diŋolu dii i la, ka bo niŋ dindiŋolu teema, sonkudiŋ niŋ kambandiŋ, waatoolu bee la, suutoo niŋ tiloo, seeloo niŋ wuraaroo, i ka i karandi, karandi ɲaa la, meŋ tariyaata, a beteyaata, a seneyaata, kuluuroo be a koto, aniŋ diinandiroo fanaŋ. Ka saatewolu bee niŋ baaroo la, aniŋ ka i bee jayi wo la, i la wo keɲaa meŋ ŋa a je, ŋa a moyi, ŋa a yilla a ma, naata a taroo ɲaama, naata a jawo ɲaama. Aniŋ karandirilaalu fanaŋ la katoo, ka a muta wuluulaa le fee, ŋaniya kiliŋo la, miira te jee, ŋaniya fula te jee, feŋ te, i maŋ feŋ jiibee, i maŋ bataa jiibee. Feŋ sotobaliyaa aniŋ bataa sotoo, i maŋ wo jiibee, ka ŋaniyoo kalasandi, ka dindiŋolu karandi soobeyaa niŋ sooneyaa kono. Anduŋ dulaa maŋ busara fo, dulaa maŋ saŋara fo. A be karandirilaalu jayi kuma ɲaa kiliŋ, i maŋ a fo ɲoo ɲaa la. Karandirilaalu la saayoo, aniŋ i la soobeyaa, aniŋ i la sooneyaa, aniŋ karandiŋolu la karandoo la tariyaa, aniŋ kuluuroo bitaa ɲoo la, aniŋ diinoo fanaŋ. Aniŋ ka kuwolu tu jee, kuma jawolu to, denkiloolu to, nendiroolu to, doŋolu to, aniŋ taa niŋ naalu to, aniŋ sunkuloolu fanaŋ la fammutoo la kafoo, aniŋ i la sabatoo, aniŋ i la maloo sotoo, aniŋ i la ibaadoo bee ye muura fanaŋ. Wo ye dulaalu bee beŋ jaatiyolu la jayiri kumoo to, aniŋ i la karandirilaalu mankutoo to. Aniŋ i ye karandirilaalu futundi fanaŋ. Dulaa jamaa be jee, i ye karandirilaalu fanbaa bee fututa le. Wo la ka wo bitoŋolu fanaŋ bee niŋ baaroo la, meŋ be karandiroo la, i ye diŋo dii a la, a be majilisoolu to, tumarankewo, lontaŋo, dindiŋo, wo bee loŋ koolaa, ka diŋolu dii i la. Wo fanaŋ bitaŋ musoolu, noo bitaŋ musoolu, taaliboolu la musoolu, ka i bee niŋ baara, i la wakiiloo la, aniŋ i la soŋolu la, ka futuu taaliboolu ye, dindiŋolu la muuri karandirilaalu, aniŋ i be daameŋ to i be tumarankeyaa la kono, aniŋ i be daameŋ to kodi soto niŋ kodi jiki te jee, ka a fo i ka i joo kodoolu la, karafaa joo ye lafindi i la. Bari i lafita i la karaŋo la. Ka wolu bee niŋ baara, ka wolu bee jayi n jaatiyolu. Aniŋ ka karafoo bambandi i ma. M be ɲiŋ neemoo meŋ je ka a suutee, niŋ a jeta a faamata. Gine Bisawo. Keɲaa doo jeta wo le mu naŋ je. Sanji kiliŋ fula, Saatoo bee ka Kuraanoo karaŋ noo dindiŋolu. Komi saatoo la moo kemoolu siyaata ɲaameŋ, i be a fo la Kuraana karannaa, Kuraana futandaa moo 200 be jaŋ. Niŋ i maŋ a baŋ bala, i si feŋ baa karaŋ Kuraanoo to. Aniŋ i ye siiroolu suutee. Wo la tariyaa ɲoŋ, niŋ moo ye wo je jandi a faamata le. Aniŋ sunkudundiŋ kontoo meŋ fanaŋ ye Kuraanoo futandi sanji 2 kono, a si ke noo moo maŋ wo je jaŋ. Woto a si faamu baake le. Anduŋ nuŋ to i ka a fo le musoo la karaŋ maŋ wasii. Bari bii i naa sunkudundiŋo je, sanji 1, 2, a ka Kuraanoo karaŋ a faŋ ye. A ka a ye a domaŋ-domaŋ karandi fo a ye a futandi. A maŋ sii futuwo la. A ɲoŋ kambandiŋo ɲoŋ do. Niŋ wo jeta Gine Bisawo jaŋ, a faamata le. Walla a maŋ je. Wo koolaa a ka kitaaboolu fanaŋ moyi sunkudundiŋolu la, ka Lakidari ɲolu karaŋ fo ka i futandi, Asimawi ɲolu, Mukaddimatu ɲolu, Misbahu, Irsadu, fonko, Arbaini hadisi ɲolu, Mukhtar hadisi ɲolu. Ka kitaabu maa karaŋ niŋ a kotoo fo ka i futandi. Wo fanaŋ si faamu, niŋ moo ye wo je. Walla a kalita jee foloo le mu. Wo bee sorota ɲiŋ saatee 20 kono, meŋ siyaata saatee 20 ti tundu, meŋ maŋ jamfa ɲoo la. Wo tumoo ka jaatiyolu ɲoŋ baara, wo muta ɲaa ɲimmaa la karandilaalu fee, aniŋ karandilaa, aniŋ karandiŋolu niŋ i la musoolu. Ka fanaŋ Umar Kamara fee, a be saayiriŋ, a be a la alihaaloo loŋ na, ate le musoo ɲiŋ bee kenoo bee, koridaa bee, a loota a bee kunto, biriŋ a maŋ loo, fo a be a loo kaŋ, fo i ye a baŋ. Aniŋ konkoolu bee, a loota i bee sutumaa kunto, fo i ye tee, fo i ye samaa dookuu, a be telefonoo kaŋ, a be taa niŋ naa la waatoo bee to. A be musoolu ɲiniŋ na, a be i samba la, a naata ko i niŋ musoolu de saata kiliŋ, walla i ye mennu ɲiniŋ i be jaati saata wo to. Ka niŋ baaraka jayi wo la Umar Kamara, aniŋ toomaalu. Woto ka ali niŋ baara, ka ali jayi. Aniŋ a bee warama ŋa taamoo ke waati koloŋo. Saayiŋ teŋ, mooyaa be tenkundiŋ, ɲaa sotoo be keriŋ, bari feŋ sotoo te keriŋ. Baawo nete banta, nete kuluu banta. Tombi samaa feŋolu, wo maŋ dali siyaa la jaŋ, moolu be looriŋ kajuwo le kaŋ, aniŋ kajuu maanoo. Saŋ tambilaa kajuwo sotota, a maŋ daa soto, kajuu maanoolu maŋ soto a ɲaama. Wo tumoo to, kajuwolu fele be fere kaŋ i maŋ diŋ, wo tunkuŋo mu sotoo jamfata moolu la le. Koleyaa waatoo le sotoo la karoo. Ka wakiile ka n jiyaa ɲiŋ koleyaa waatoo sotoo la karoo la. I ye katoo bee ke, mee la ŋaniya jawuyaa jee, jaatiyolu mee la fuwaareyaa loŋ. Anduŋ sotoo waatoo i si meŋ ke, i ye wo le ke. A bee beyaŋ faa, a bee tabiri jamaa ke, a bee hadiyoo ke, a bee silafandoo dii. Ka wo saatewolu bee niŋ baara, ka ali bee jayi wo la. I maŋ a fo mooroo si taamoo ɲoorindi fo jaari, walla fo sooneyaa waatoo. Yoo, baawo saayiŋ ne fanaŋ tenkuŋo be keriŋ, mooyaa be tenkundiŋ, mooyaa ɲaa si soto noo. Yoo, wo saabu la, ŋa a wulindi, aniŋ Ala ye meŋ fo ntolu ye fanaŋ, ko ali ye Ala la dookuwo ke, انفروا خفافا وثقالا. Sooneyaa be keriŋ, koleyaa be keriŋ, Ala la dookuwo, طوعا وكرها ne, waati-waati le i ka wo ke. Saayiŋ dookuwo maŋ tara i bulu, i si a faa wo la, bari kana moo mooroo ke sooneyaa waatoolu doroŋ na. Niŋ wo nte kuu doolu ka sooneyaa, wolu fanaŋ te sooneyaa, wolu ka sooneyaa koleyaa le kono. Wo ka bimba, ka alifaalu bee niŋ baara ka i bee jayi wo la. Biriŋ Faɲara la, biriŋ Keɲeto la, Alikaali Almaa niŋ karandilaa, ka taa Faɲara, ka taa saate koteŋo to, baawo saatewolu siyaata baake. Biriŋ saatewolu siyaata. Biriŋ Faɲara, ka bo Keɲeto ŋa dati wolu to, ka taa Faɲara, ka taa Jidaaje, ka taa Kanjenu, Alikaali Almaami, ka taa Tumanna, Kaaniko Tumanna, Almaami Alikaali Abdulkadiri, ka taa Saara Yooba, Alikaaloo fee Almaamu, aniŋ karandilaa, wo karandilaa meŋ faata, ka taa bula Duuta to, Alikaaloo niŋ Almaamoolu, aniŋ alifaalu, wolu ye faati, ka taa bula Kanjambara, Tumandoo, Tumaali, Saajo, aniŋ Alikaali Almaami, ka taa Saadu, Yaaya Daabo, ka taa Saadu Daabo, aniŋ Alikaali Alimaami, ka taa bula Jendo, Imam Shatibi Bakawsi Boto, Alikaali Alimaami, ka taa bula Wadiya, Sidiya Sedi Kan Boto, Alfa Ba fanaŋ be a la, Kalifa Siise, ka Ba Kalifa walla Kalilu, ka taa bula Bakadaji, wo fanaŋ Salu Konta Boto, Komma, a niŋ a jaatiyolu, ka taa Maɲawo, wo fanaŋ alifaalu, komitiilu jaatiyolu, ka taa bula Banjara, ka taa bula Bantanjaŋ faatiyolu. Yaa Sawo be jee Banjara, Sankuŋ Jambaŋ be jee, ka taa bula Kusara, Kusara Ba, Faati be jee, Abudu Faati, aniŋ Alikaali niŋ Alimaami Kee Kondoŋ, ka taa Fanka, Kusara Fanka, Ndawo be jee, aniŋ Alikaali, aniŋ Alimaami, aniŋ toomaalu, ka taa bula Mambongo, Kara Yakuba Seliya, ka taa bula Njaasane, ŋa duwaa labaŋ wo to, Musa Fama Feje, Kan Seli, Alikaali Alimaami, fo ka taa bula Jene Bisa Umar Kamara faŋo yaa, ka naa kuwanta siro futandoo to. Aniŋ ŋa dulaa meŋ too fo, lomma meŋ too fo, Kebe niŋ Ba Kebe jee. Imam Bakawso fanaŋ, Ala baraka, Ala baraka. Dindiŋo meŋ ye Kuraanoolu futandi, Alamaa Ala ye i la kuwolu futandi. Londoo niŋ karannoo, aniŋ siyoo aniŋ nata sotoo, mennu be a kaŋ, Alamaa i bee ye a futandi. Mennu maŋ a dati, Alamaa saatee wo dindiŋolu bee karaŋo noo, na majju sebe dulaa daa noo tanoolu. Karandilaalu fanaŋ, Ala ye a ke makaamoo niŋ dawuloo niŋ darajoo niŋ firiŋo ti aniŋ barakoo aniŋ siyoo. Mennu be karandoo la, ŋa ɲinnu mennu too fo aniŋ wolu tanoolu. Umar Kamara fanaŋ, Ala ye a ke n na saaboo ɲumaa niŋ kayiroo niŋ yiroo niŋ firiŋo ti. N be muumee la, n kana kore, a kana ke kuu ti kirikiri labaŋ bala, a ye ke kuu doomariŋo ti, kuu lookuruŋ, kuu nafaamaa, meŋ be dooma la, a juloo te kuntu la. A si fo a ye siyaa. Jamaa fanaŋ ye a kanu n bulu puru n si karandilaalu dii i la. Wolu fanaŋ be i la kuwo la, Alamaa Ala ye soŋ a ka bee to. Aniŋ toomaalu bee wuli, bee taa moolu karandi, karantaa niŋ majusoolu la. Wo tumoo Ala baraka, ɲiŋ ɲaaboo baa meŋ datita aniŋ kibaari diimaa, saatoo bee kafaa bee ka Kuraanoo karaŋ saayiŋ. Meŋ na kontoo si siyaa dindiŋ 100 jamaa ti. Niŋ i ye i kasabi ɲoo kaŋ, a si moo 10000 jamaa sii ɲiŋ waati sutuŋo kono, sanji 5. Niŋ wo ye sanji 5 ke, ɲiŋ moo 5000, sanji 5, a kafuta sanji 10, a be a tara moo bee le be a karaŋ na. Saatee wo saatee si lafi moo 1000 soto la meŋ karanta, fo niŋ ali la kontoo maŋ moo 1000 sii, kewolu niŋ musoolu. Wo tumoo Ala baraka, Imam Bakawso, Teneŋ luŋ, tili 29, santo feloo, karoo naata jee, sunkalo kono, tili 11, Marsi karoo, 2024. Ala baraka, fo rawanka kote, fo sila kote, jaatiyolu, kaalu niŋ barakaalu jee. Ala baraka.